Nikilah makom saq paling tinggi dalam memaafkan orang. Tiang pelungguh sami ndeq mendendem, melupaan segale ruen kesalaqan, ndeq menget-enget, tiang pelungguh sami ndeq metuntut, malik tutupi segale aib kekurangan batur. Nah, niki saq paling tinggi makomen daripada memaafkan orang lain. Singkatnya, segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, para sesepuh, para pengelingsir, niniq mamiq sanak bije, ariq kakaq tuaq saiq, mudah-mudahan tiang pelungguh sami juga senantiasa dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tekicanin keistiqomahan, tekican luas rezeki tiang pelungguh sami saq halal saq barokah, ye kadu kawih tiang pelungguh sami untuk napi aran niki fisabilillah, untuk berjuang di jalan Allah. Lamun ndeq naraq kepeng tiang bapaq, ya, ndeq naraq setang ongkos ojek, setia hadir leq majelis ilmu. Araq montor lamun ndeq naraq bensin deni lampaq masih. Nah, jari tiang pelungguh sami mudah-mudahan teluasan rezeki insyaallah taala. Amin ya rabbal alamin. Singkatnya, jamaah pengajian rahimakumullah, tiang sampaikan sedikit, nggih, kebetulan acara mangkin niki adalah halal bihalal. Yat saling maafan, yat saling ridean, yat saling ikhlasan. Nah, ketika tiang pelungguh sami, ya, sudah memaafkan saudara-saudara kita yang punya hak, punya salah leq diri tiang pelungguh sami, maka seketika itu tiang pelungguh sami sudah kembali kepada Idul Fitri, sudah kembali kepada kesucian. Lamun te ndeqman saling maafan, ndeqman saling ridean, ndeqman saling ikhlasan, jaq ndeqman kembali kepada Idul Fitri, Ibu Bapak. Nah, sehingga di dalam Al-Quran, ya, araq kalimat, "Wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa innallaha ghafurur rahim." Nah, jarin kalimat ta'fu wa tasfahu wa taghfiru niki beda-beda maknane, Bapak. Beda-beda maknane. Saq pertame, al-'afwu atau ta'fu saq baruq, ai tarkul mu'aqabati, yaitu tiang pelungguh sami memaafkan orang yang punya salah pada diri tiang pelungguh, tidak diiringi dengan penghukuman. Arti ndeq tuntut dengan saq bedoe salaq juk ite. Nah, niki tingkatan saq pertame, lamun te mele maafan dengan. Lamun araq dengan caci maki, dengan hina, dengan sumpat, macem unin fitnah, tiang pelungguh sami memaafan, mun ndeq tuntut. Nah, ini disebut dengan afu. Paham? Paham, Ibu? Paham, nggih? Nah, mut maafan laguq masih teinget. Ha, masih teinget niki jaq. Entan-entan saq kene, entan-entan saq sumpah, entan-entan saq fitnah, masih inget leq pikiran. Mut maafan laguq masih teinget. Ha. Niki tingkatan saq pertame nih, Bapak. Dan terus wa tasfahu. Ai al-i'radu, yakni tiang pelungguh sami berpaling atau melupakannya. Ni tingkatan saq kedue, mun maafan, mun ndeq inget malik kesalahan-kesalahan. Nah, niki tingkatan yang kedua. Araq maraq niki? Araq doang? Nah. Entan-entan saq napi aran niki, entan-entan saq caci maki, entan-entan saq hina, entan-entan saq sumpah, berkata kotor juk ite, entan-entan saq gibah, entan-entan saq fitnah, mut maafan doang, ndeq teingetan malik. Nggih, mut maafan, dait ndeq teingetan. Nah, niki tingkatan saq nomor due, Ibu Bapak. Dan terus yang terakhir adalah al-maghfirah. Ya, tingkatan saq terakhir adalah maghfirah atau wa taghfiru. Ya, yang di mana tingkatan saq ketelu niki sitruz dzunub, ya, menutupi kesalahannya. Ya, menutupi kesalahannya, nikilah makom saq paling tinggi dalam memaafkan orang. Tiang pelungguh sami ndeq mendendem, melupaan segale ruen kesalaqan, ndeq menget-enget, tiang pelungguh sami ndeq tuntut, malik mum tutupi segale aib kekurangan batur. Nah, niki saq paling tinggi makomen daripada memaafkan orang lain. Sengaq banyak di antara kita, ibu bapak, taut maapan dengan laguq duah tetiuran bareh malik. Napi? Ah, sekat telupaq base. Nah, jarin usahean adin saq lupaq. Ya, berembe ruen kesalaqan niki tetep pelungguh sami niki kupaqan. Seolah-olah tidak ada terjadi sesuatu. Nggih, entah-entah taq besiaq, entah-entah saq saling kene niki, seolah-olah tidak terjadi sesuatu apapun. Mu pelungguh sami ndeq bae ya iur burukan taut jamaq apan dengan, laguq tiang pelungguh sami di belakang kita, napi? Umpet batur saq baruq. Ah. Muk maapan, ane ride, kuan ikhlas, kuah. Laguq teduah to niur bareh malik. Nah, niki jarin tiang pelungguh sami di acara halal bihalal niki, adit saq saling maafan, adit saq saling ridhoan, ndeq saling tuntut, lupaq segale ruen kesalaqan batur, muq tutup segale ruen kesalaqan. Paham? Ndeq ceritaan, ndeq umbaran malik. Paham, Ibu? Nah, niki hikmah daripada halal bihalal tiang pelungguh sami, muq ndeq bae yaq gaweqan malik saran dose sale niki. Paham? Paham, nggih? Ha. Nah, jarin sedikit pengajian dari tiang, Ibu Bapak, yang penting tiang pelungguh sami mengamalkannya. Saq pertame baruq al-afu, mut maapan laguq masih enget. Ya, masih enget. Maraq Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau masih mengingat segale ruen kesalaqan Wahsy saq jari mateq paman Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, yakni Sayyidina Hamzah. Mun maapan Wahsy, Ibu Bapak, laguq beliau tidak mau melihat wajah Wahsy. Ha. Ndeqn mele serminan wajah daripada Wahsy, Ibu Bapak. Nah, jarin tiang pelungguh sami, ndeq sampe yaq maapan dengan laguq masih menggerutu dalam atit, masih enget ruen segale ruen kesalaqan, keburukan. Nah, niki tingkatan saq pertame. Dan terus, saq kedue as-safhu, yakniki tidak menghukum seseorang, ya. Mut maapan, mun ndeq hukuman. Artin tiang pelungguh sami ndeq tuntut. Soalnya di dalam napi aran niki, di dalam napi aran memaafkan, saling ridean niki, Bapak, kadang-kadang tiang pelungguh sami araq syarat tiang maapan batur. Ya, araq syarat. Nah, ni muk ridean, muk maapan, laguq araq satu syarat. Ape syarat no? Ah, penjaraan bejuluq. Penjaraan mane-mane setahun, 2 tahun, yaq ampoq maapan. Dia maafkan, tapi dia tuntut. Tuntut dengan cara penjara sabar. Oh, muk maapan, wah, laguq maeh mbe kepeng, mbe ruen hambe, muk pengebing-ngebing no bae, mbe becat tulakan. Niki kasus saq baruq. Nggih, niki leq afu. Lamun afu niki mun maapan, laguq dengan saq baruq niki ndeq niniq lupaan. Terus as-safhu niki dia maafkan dan tidak menuntut. Dan terus saq terakhir adalah al-maghfirah, memaafkan, tidak ingat, tidak menuntut, tidak membeberkan keburukan orang lain. Paham? Alhamdulillahil alamin.